seans gom go bhfuil siúr de fergam líle nesa agus Dairena tá berte an sanocht so cha Dairena chun teachta níos agus is sár Alíonn tóirí Dairena so go bhfuil aine go bh ar a hanain agus scrín si agus léon si ar nós suí a sé go híhann bheith géisio le so chuir í fáilte mór Ní dám go bhéir íslis chunas a hála sé gan inis an dáin Éilís a scríomh. Well, bhí sé ball na mébís, leabharsan, so bhí sé beidir 2005 agus nádar an dad a bhirte. Peter, nó a gcóin na nolog, nó bhí ócádaigh an Bhí ócádaigh an dus na cílan an 6 leabhar a bhí an bhí dáanta méall ar déir de Daingean agus bhí dáanta méall ar ghuiine muinte na háit agus bhí marsin. Agus bhí srácha, mé ceanna scríb méall ar lís, agus tháinig an dans namach. In áiríomh an éon tocht a bháin. Is réigen go gatha sé scríomh síos mar a cuioine bhirt agus a géisteach leat a canna i mo cheann tháina sé chóná dútha mar bhí sé chóbín agus chóálan. As I mean chun sé golme chun sé gáiríime agus dhéanais is scríomh amach ar cháirta dómh gaoinlet agus thugus do mar bhruntnas hála. sé just go híhann a fad. Bhí sé na bhíocht dead a dhéanamh ar smutín PC papéri, but Yinish says job even the scuile me an lá agus duma ach bheith géiste le á ráach because ní chóla riamh tá á ráach rilí. Éilis. Binnes éin ag líocht ar spéir gharm. Ceoltóireacht ríthe na nótaí lé lonaracha ach nábhain go dtíon smir le focaile fillite na seanamhard. Grá, gan agus éagmas ag fadaílos na patóga. Is an áil snas de ceolmhar, sí máistrás na nárán. Gol rotha a sínsir a chanan le sprid, árán éiriúil álinn, a líanaan na céad faoi le na cleachta. Na scíáin ar lethe le rince, ag nascan ótaí chuas ar bharan dain. Fágann sí cloch iad chrí le mealltacht scéal, go bhágan scága rian clóca dríochta ort le fáisce.